Эфиргэ Саха сирин информационный бири күнүскү таһартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Маҥнай биэри сүрүн чааһыттан билсиҥ. Мирный олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар мастан кыһыллан оҥоһуллубут харысхаллары оҥорон ыыттылар. Уус Алдан улууһугар 30 сыл буолан баран Дьокуускай, Бороҕон-Дьокуускай хайысханан автобус сырыыта саҕаланна. Бүгүн Москватааҕы драма уонна музыка тыйаатырыгар Саха сирин түүлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп кыттыылаах «Рубеж героев» диэн испэктээкил сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Арассыыйа президенэ Владимир Путин үөрүүлээх быһыыга-майгыга Арассыыйа Дьоруойа бэлиэни Тута диэн позывнойдаах Ньурбаттан төрүттээх Андрей Григорьевка туттарда. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Андрей Григорьев онус киһиннэн үрдүкү судаарыстыбаннай наҕарааданы туппут киһи буолар. Ханатан эттэххэ, кини былырыын күһүн Донецкай Народнай Республика Трудовой диэн нэһилиэнньэлээх пуунугар ВСУ саллаатын кытары кыһыл илиитинэн киирсэн, кыайбыт видеота социальнай ситимнэргэ киэҥник тарҕаммыта. Бу тыыннаах хаалар туһугар киирсии кэннэ Андрей Григорьев бойобуой соругу толору толорбута биллэр. Кини биир сулууспалаахтарын кытары салгыы сэриилэһэн, ВСУ сэбилэниитигэр биллэр хоромньуну таһаарбыттара. Младшему сержанту Григорьеву Андрею Николаевичу. Ынырык улахан гордаһа кэтэһдьэрин уонна ынырык улахан туо хаамай высокой награданы кэтэһдьэрин биллэр. Уонна атын дьоннор да билэллэр бу хаамыһырдахына наһаа элбэхтэ отличайсың бары билэллэр. Ити Бэйэбэр эмиэ ыархан. Команда өнөр улахан махталбын тиэрдии хумаарым бэйэм. Бэйэм команда өнөр Бишкекка, Факелга. Мирный олохтоохтор анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар мастан кыһыллан оҥоһуллубут харысхаллары оҥорон ыыттылар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Мирнэйгэ маһынан уһаныан баҕалаах дьоҥҥо анал куруһуок тэриллэн аҕыйах сылтан бэттэх үлэлиир. Ол курдук бу күннэргэ норуот маастара Мария Захарова салалталаах маһынан уһанар дьон хатыҥ мастан кыһан харысхаллары оҥордулар. Бэлэм харысхаллары Мирнэйтэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга ыыттылар. Кинилэр бэйэлэрэ акаастаабыттара, кини таххаһдьыбыппыт именно туубаҕараҕытый түөскэ кэтэрбит брелокту диэн теманнан. Аны бэйэлэрэ түөскэ кэтэр биэс хараҕа диэбиттэрин аны кинилэр хакаастарынан оҥорон Чахчы биэс харах харысхал ытык уонна күүстээх харысхал. Хара дьайтан, куһаҕан тыынтан, сэттэн сэлээнтэн киһини быһа этэр тылтан харыстыыр. Киһиэхэ суолтата уу, уот, буор, салгын уонна таас диэн өйдөбүллээх эбит. Ол бу кини куһаҕан дьайтан, онтон мардыттан харыстыыр. Олуһун бу уолаттарбытыгар, собуһадьы уолаттарбытыгар бу тула өттүттэн бу харыстыыр диэн анаан дьүдэ оннугар кэллибит. Биһиги оҕолорбут, тиэннэрбит эйэлээх олоххо олороллоругар сорохтор даже тыыннарын толук биэрдилэр, ол туһугар охсуһар дьоннор буоллахтар бары киэн дьоннорбут буолаллар. Мирнэйтэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аадырыстаах баһыылкалары мэлдьи ыыталлар. Бу күннэргэ оруобуна Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр сөп түбэһиннэрэн, оройуон уонна куорат баһылыктара Донецк, Запорожье уонна Курск хайысхаларынан баһыылкалары илдьэн тарҕаттылар уонна биир дойдулаахтарыгар кыайыы үктэллээх кэлэллэригэр баҕа санааларын эттилэр. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Владивосток куоракка Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бэлэхтэри туттардылар. Манна баар Саха сирин бастайааны бэрэстэбиилистибэтэ сылын ахсын итинник аахсыйаны ыытар. Бэлиэ күҥҥэ бэлэхтэри Уссурийскай, Сергеевка уонна Уһук Илин атын куораттарыгар баар байыастарга туттараллар. Быйыл 600-тэн тахса нобуору түҥэттилэр. Манна Саха сиригэр оҥоһуллубут бородуукталар, ол иһигэр балык, барыанньа, халбаһыы, онтон да атын аһылык баар. Бүгүн булан бу хакыттан делегация кэлэн туохтар биэрдилэр подарок биэхэ дойдулаахтарбыт кэлэннэр үөрүү көтүөттэн үөрүү олох дойдубут аһын амсайыахпыт ол иһин браһника бу аҕаллылар олох махталыгыт талах. Хахайрын дойдутугар, правительствобытыгар барыларыгар. Онтон Уус Алдан улууһугар 30 сыл буолан баран Дьокуускай, Бороҕон Дьокуускай хайысханнан автобус сырыыта саҕаланна. Улуус ханнык компанияларын сөбүлэҥ түһэрсэн, нэдиэлэҕэ автобус хаста сылдьарын бидэлээҕим Айал Малакотин салгыр. Уһун кэрчик кэмдьиттэн бастакы автобус айаннаары турар. Мин аттыбар булаанда бу урукку эргэ гимназия дьиэтэ Комсомольскай уулуссаҕа турар. Дьиэ билигин автовокзал буолла. Ону манан дьоннор сылаас сиргэ кэлэннэр автобус кэтэһэн бараннар күҥҥэ биирдэ Дьокуускай Бороҕонтон Дьокуускайдыырыгар киэһэ түөккэ айанныыр уонна хаста да Дьокуускайтан манна айаннаан кэлэр. Автобус сырыыта Ил Дархан транспорт итиэннэ энергетика инфраструктуратын тэтимнээхтик сайыннарыы диэн ыйааҕын көмөтүнэн улуус дьаһалтата Дьокуускайдааҕы пассажирдары таһар транспорт хампаанньатын кытта сөбүлэҥ түһэрсиллэн саҕаланна. Оттон суоппарынан биир дойдулаахпыт үйэ чиэппэриттэн ордук кэм автобуһу көлө гынан мэҥэстибит Валериан Валерианович үлэлиир. Маршрутный автобус диэн преимуществота диэн такситтан уратыта диэн кини график быһыытынан рейскэ күн аайы таккахтаах, бэйэтин графигын толоруохтаах. Ол киһи пассажир баарыттан суоҕуттан тутулуга суох. Такситтан уратыта диэн ол буолар буолла. Ото суолбут испит төҥүрүгэ да таспаан суол. Онтон олара гравий суола хаара ыраастаммыт. Автобус сылдьарыгар эппиэттиир диэххэ сөп. Бастакы пассажирдарынан устудьуон уонна оскуола оҕолоро буоллулар. Холобур, Чаҕыл Бэстээххэ үөрэҕэр айаннаан эрэр. Мягкая шиба. Мамам эппитэ дьиҥинэ. Дьиҥинэ бээһэ барса таксинан барыахтаа этим. Ону хасын автобус барар эбит диэн автобуһунан барым. Мен үс час ини. Оттон Ярик уол Намтан гимназияҕа үөрэнэ кэлбит. Дьонугар сынньана барда. Мин бу гимназия интернатыгар олоробун. Бу куоракка бараары. Бүгүн атак таксинан барыахтаахпын. Автобус баар диэн автобуһунан барар буоллум. Тоҕо автобуһу таллыҥ? Отто сыаната кыра уонна быдан үчүгэй буолла табаарыстарбын кытта сылдьабын илиһин. Айанныырга бары ирдэбилгэ сөп түбэһэр автобуспут сырыыта сыыдам, айана алгыстаах буоллун. Айан Молокутин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Саха сирэ күөх айылҕа төлөнүнэн нэһилиэнньэни хааччыйыыга маҥнайгы күөҥҥэ сылдьар. Аҕыс сыҥаар тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн гаас ситимигэр холбоммут. Ол курдук республика гаас ситимигэр холбооһун программаны олоххо түргэнник киллэрэн, уон бастыҥ эрэгиэн иһигэр ахсыс миэстэни ылар. Программа кэтиһинчэ хүрбэ биир сылтан үлэлиэҕиттэн аҕыс аҥаар тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн гаас ситимигэр холбоммут. Күөх төлөҥҥө холбонуу үлэтэ республикаҕа салгыы ыытыллар. Бу күннэргэ Матааҕы дьарыктаах буолуу киинэ Саха сиригэр Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр уонна сылыгар сөп түбэһиннэрэн эр дьоҥҥо аналлаах үлэ дьаарбаҥкатын тэрийдэ. Күн бүгүн Амма улууһугар 104 киһи үлэтэ суоҕунан учуокка турар, кинилэртэн 69 эр дьон. Кинилэргэ анаан киин республика промышленнай тэрилтэлэригэр улуус иһигэр баар үлэ миэстэлэрин условияларын кытта билиһиннэрдэ. Дьаарбаҥка кыттыылаахтара миэстэтигэр анкета толордулар, интириэһиргиир боппуруостарыгар хоруйдарыллылар. Кэнники сылларга киин сылга хаста эмэ бу курдук дьаарбаҥкалары тэрийэн олохтоохторго үлэ миэстэтин булуналларыгар күүс көмө буолар. Земскэй учуутал тосхолго кыттыан баҕалаахтартан сайаапкалары муус устар ортотугар диэри хомуйуохтара. Бу федеральнай программаҕа аны ортон анал үөрэҕи бүтэрбиттэр эмиэ сайаапкаларын ыытар кыахтанылар. 2020 сылтан ыла федеральнай тосхолунан 6300 учуутал ыраах оскуолаҕа үлэлии барда. Ол иһигэр Саха сиригэр 19 учуутал билигин айымньылаахтык оҕолору үөрэтэр. Онтон быйылгы сылга сайаапкалары тохсунньу 9 күнүттэн хомуйаллар. Математика учууталын кэлэр үөрэх дьылыгар Үөһээ Бүлүү бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар күүтэллэр. Онтон Өлөөн улууһугар химия учууталын ыҥыраллар. Чурапчы улууһун Хайахсыт кыһатыгар нуучча тылын учуутала кэллэҕинэ үөрэллэрэ чахчы. Аны күһүн земскэй учуутал тосхолунан Саха сиригэр 11 миэстэ бэриллибит. Эһиилги үөрэх дьылыгар конкурска кыттыахтарын сөптөөх буоллулар. Үрдүк үөрэҕи уонна орто анал үөрэҕи бүтэрэр выпускниктар. Кинилэр эмиэ тэбис-тэҥэ почталары кытта докумуоннарын биэрэллэр. Сүрүн докумуоннарынан справка аҕалаллар. Бу инники үөрэммит сылларыгар кинилэр биир даҕаны иэһэ-күүһэ суох, үчүгэйдик, ситиһиилээхтик, элбэх мероприятиеҕа кыттан үөрэммиттэрин туһунан. Бүтэһиктээх докумуоннарын хомуйууга дипломнарын аҕалаллар. Туох баар докумуону үөрэх министерствотыгар сыныйан дьүүллэһэн земскэй учууталы талаллар. Кини биэһин биэһигэр диэри саастаах педагогическай үөрэхтээҕэ ирдэнэр. Өскөтүн сүүмэрдэннэҕинэ үс өрүттээх сөбүлэҥҥэ илии баттыыр, сирэй счетугар 2 мөлүйүөн киирэр уонна ыраах оскуолаҕа 5 сыл сырдыгы тарҕатыахтаах. Син биир хака хера саха хера бу климатическай условиятын тулуйбаттар, били хоту барбыт дьоннор. Мин түгэнинэн туһанаммын бу олохтоох дьаһалта халайааччытыгар этиэхпин баҕарабын. Бу программанан үлэлии кэлбит учууталларга төннөн барбаттарын курдук гына олорор уонна үлэлиир условияны баһаалыста үчүгэйдик тэрийэргитигэр баҕарабын. Даҕатан эттэххэ, 2020 сылга федеральнай тосхолго кыттыбыт учууталлар быйыл болдьохторо түмүктэнэн, ким эрэ барыаҕа, сорох хаалыаҕа. Ол иннинэ сааскы уһун өрөбүлгэ Дьокуускайга кэлэн программа көдьүүһүн итиэннэ ситэтэ суох өрүтүн ырытыахтара, дьүүллэһиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Бүгүн Москватааҕы драма уонна музыка тыйаатырыгар Саха сирин түлэх артыыһа Байбал Сэмэнэп кыттыылаах «Рубеж героев» диэн испэктээкил сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Испэктээк режиссера Руслан Кершин, Аҕа дойду кыттыылааҕа, Беларусь Республикатын суруйааччыта Василий Быков «Третья ракета» кэпсээнинэн биир акталаах драматическая поэма жанрыгар туруоруллубут. Туруорууга көрдөрбүт быһыы-майгы олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕурар. Манна Байбал Сэмэнэп Өймөкөөнтөн төрүттээх Попов диэн араспаанньалаах саха саллаатын оруолун оонньуур. Өссө биир дойдулаахпыт Александр Трубин Лазняк диэн соҕотоҕун тыыннаах ордор байыас оруолун толорор. Бу спектакль Дьокуускайга 2 күн Нуучча театрын сыанатыгар Москватааҕы драма уонна музыка театрын артыыстарын гастролларын иитинэн Саха сирин олохтоохторун иннигэр көрдөрүөхтэрэ. Тиэргэҥҥэ хара Коллектив ынырык үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ буоллаан килэр. Энчэ тылгын думнан кэстэххинэ хахалыы баллаччы хаҥар. Оны биһиги өйдүөхпүт только били подачата, посыла оннук курдук ол темаҕа булуохтаах диэн. Батта төһө баҕар хаҥарыаххын сөп сахалыы оны өссө киэргэтиэҕэ диэбиттэрэ. Турукка киириэххэ наада. Турукка киирдэхпинэ мин попо полаалыктаахпын. Здесь каждый персонаж – это личность, это человек, это главный герой, который в этой истории борется со своим страхом и который делает выбор, человеком он останется или же нет. Этот спектакль я задумал не как спектакль о войне, а именно как спектакль о человеке. Күнүскэ онуммутинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.